Bo cycle thangkha. Ang kainai joto phainai rok. Hwnkhe jebhabe apni bai salaimani, abo likhito rwnai, ready khai tongo. Hwnkhe ready khaimani loge ri rohornai chwng. Tao kok khe mo hai se. Chwng naio chini kwnwi ni demand. Kaisa wngkha hwnkhe Nagar Panchayat ni bisingo ADC hano chwng di. Ek number point, number two point hwnkhe 15 din ni bisingo chaita department no twi commission gothon ma khainai. Tribal Welfare, ADC Authority, ADC Representative, Urban. Urban, tai Revenue. Revenue bolte oro ni head office ni revenue. Karon aro ni revenue map tubui phaina nangnai. Karon o jaga hwnkha khe bebak tatal swnamjak map. Aboni bagwi o jaga hwnkha khe borok podre pod swnamwi tongo. Aboni bagwi abo ya revenue department ni jeta tamnai bo kabok khaijak. Tamnai satellite tai jeta revenue jeta pura moja, Google Map soho. Settlement office. Karon oro ni hwnkha khe dui number borok sijak. Adino je DCM thangkha, project secretary thangkha, hai khe khlaikha. Aboni pore chini Benjamin bai swngjaka. Nwng to nwng niji map khlaio hwnwi sao. Nwng tangwi tabuk a simna saimaya hwnmani bo sao, ubo prodhan tho. Ubo prodhan no phunuk rwo, bo se map khlaio hwnwi. Ubo prodhan map khlaimani jaga bai khe panchayat secretary soi khlai, aboni bono chwng case khlaikha khe boni chakri da tongno. Bo jail khatok lang da. ADM bo bai khe abono proposal lekha, jasai khlaiyawi. Chwng jodi se case khlaikha hwnkha khe ADM bo ta da tongno, bono chwng jail o dai ri mano hai se. Aboni bagwi chwng naio, abo sothik to kabang chini ADC area no yakarwi rwkha hwnkhe chini kono apotti. ADC tongkha khe, tribal welfare tongna nangno ba? Na, tobo tongkha sa. Karon ADC wngkha hwnkha khe abo ADC wngkha nokphang. Nokphang phano bo to mane tamo bini representative official. Na, actually, ADC ni tongkha khe. ADM saheb, nokphang bolte bo wngkha nodal department tai bo wngkha kaisa authority hai bo bo kaisa. Hwnkhe bo bo kaisa mane sa jaga o sakhi tongnai nang. Ang bagwi tribal welfare. Hwnkhe revenue wngkha oro revenue. Direct head office ni representative. Aro ni original pura map abo bai swngnai oro ni map bai. Hwnkhe abo hai khe khai je tabuk chwngno soi ri rwnai. Amo hai khaina hwnkhe kintu head office ni bepar. Amo kisa time consume wngnai. Karon norok je 15 days, 15 days abo wnglak. Mane mak samani kok karon official procedure tongo. Onek kisu. Aswk short time o hoito wnglak. No, kok kwrwi hai phano chwngno 15 din le chwng 15 din no chwng jora ma rwnai jodi se khlai kha hwnkhe mano. Naidi ADM saheb jodi se tini, thik ase, chwng to chesta tini chiti swikha hwnkhe tini no jodi se peon book bai khe a chiti no khanan bisingo sogwi ri mano. Thik ase, abo aboni pore borok no jodi se obo khe one week ni bisingo no committee gothon khlai mano. Aboni pore dui din ni bisingo abo bibak inspection khlai mano. Khlainani ichha tong kha khe. Tobe lengli jodi se tong kha khe abo ta alada kok. Abo obviously chini chesta khainani jototuku sombhob. Ta kaisa phiya ba bo je tabuk nono representative rok hwnna kaham kok. Kintu o signature o hwnka khe aro DM se soi ma khlainai. ADM rok no ya. Karon tang hini ADM rok no tabuk nono phang khlaimano bono phang khlaimano aboni bagwi ADM no. Karon je Subhash Dotto bo se think khlai kha chwng bai. Boni soino chwng biswas khaiya. Boni birudde chwng Supreme Court porjonto thanai, nangkha khe challenge rwnai Subhash Dotto no. Ang a dino bo hearing o bo saka. Subhash Dotto, na, Subhash Dotto to hwnwi ADM saheb, apni jeta proposal banaisen, 99% to eta sob mittha. Ami challenge dimu apnar songe nai. DM ni bwskango ang chirikhogwi sanani baddo. Hearing o. Bo ulo siring kha. Gan bagwi boya. Chwngno je authority je DM, bo je jaga phano tongthang, bo soi ri chwngno rwphai di. Hwnkha hwnkha ba nwng on behalf of wngwi abono chwngno kisa jotono pori khna rwphai di. Karon jotono ang saichung ya bwle. Chwng jotono satisfaction wngna nangano. Public sir, kom se kom 5000 Public o jaga o borokno satisfaction wngmani pore, borok bai salaimani pore no chwng withdraw khlai. Tobe chwng non violence movement khlaiya, chwng kunu khlaiya hai se. Violence wngma to abo to chwng violence chwng kha khaiya hai se. Aswk jora twi le chwng norokni guarantee rwo chwng violence khlaiya. Thik hai. Tei kaisa ADM saheb. Obo to Amtoli gram panchayat tongmani. 93 o, 93 na 94 o se Amtoli VC ar Bisramganj gram panchayat nugo. Chini 84 ni je Sixth Schedule, Sixth Schedule ni jurisdiction chwngno tikhlaiwi aboni mutabek chwngno oro demarcation khai. Thik ase, abo to demarcation nai properly khlai khe. Karon hai khe clear wngnai. Karon properly khlai khe. Abo to 94 o tong thang le illegal silo bo. Chwng naio, 84 ni Sixth Schedule je area demarcation khaijak, omno chwngno bastobayan khai rwdi. Sudao sengya, not only that, o tangnai route, Borkubari se Bisramganj तक, बीच में जो रास्ते गया ना, तो वहाँ एक मंदिर बनाया है, अच्छा है, होटल खुला है, तो उसको अभी नगर पंचायत में डाल दिया, ये तो ठीक नहीं है ना। दो फैमिली के लिए अभी उसको भी जो एडीसी का एरिया है, वो जो मंदिर बनाया, वो भी ट्राइबल का नाम में है। Thik. Borok khaiman bahai sai man. O yang Koraimura kwrwi da. Last pai to pai. Aro demarcation pai to pai. Mani. Acha. Abo tam noni to violent khai wanjwi, wanjwi. DM apni no call khai. General ni wanjwi ADC area o nok tangkha kana abo general ni kha. Abo chwng bebak mani o miya bo bosongno sao exclude khainani. Bo miya ano ringkha cha nwngnani hinwi 4ta somoi. Amne chicken chicken cha nungkha, kintu phiya bono sai kwlangkha, omo omo haino hai je o je ADC song je rohormani objection letter, bon table o chwng 1 tarikh o bisi borwi kwlango, bon table o sobiya. Ano je copy, ano je copy rwmani bono swngkha. Satellite map soho. DM sahab. Notification. DM sahab mono nwng ma da mankha hinwi mane bo thata mata wngwi ulo wngkha hwnkhe bo baddo wngwi gosikha, tabuk phaidrop hwnwi. Abo hai khe bo overcome khlaikha. Phiyaba ani a copy no bo xerox khlaina rwkha. Out office o porjonto obo hai khe choli wngkha hwnkhe, kintu abo hai khe ta din tai kwrwi kha. Karon Tiprasa rok to jotono educated. Aboni bagwi abo hai khe je agini hai khe tai tongmani hai khe. Nwng se oro main khainai ADM. Bo se miya ekdom. Suniya na. Nwng bahai khe nwng lama se siniya nwng. जहाँ ADC area, ADC authority अच्छा होके यह बनवा दिया है, SP office, BSF camp, ये भी तो एडीसी का वो जो लैंड है, अभी भी एडीसी है। हाँ, फिर भी वो नो ऑब्जेक्शन लेकर डीएम ऑफिस बनाया। 28 का नहीं, एसपी ऑफिस बनाने के लिए एडीसी का अथॉरिटी का नो ऑब्जेक्शन। जो भी है, जो भी है, हाँ, वो है। होने दो ठीक से। अच्छा तो हम चाहते हैं, नगर पंचायत होने दो। होना चाहिए, डेवलप होना चाहिए। नगर पंचायत का अंदर में नहीं ले सकता, वो अभी भी एक घर होके भी, एक फैमिली होके भी, इसलिए वो black and white होना चाहिए। पेपर का होना चाहिए। पेपर है। Thik, thik, hingke ang thang message rinai ta. Message वो तो ठीक है, 29 में हमको मीटिंग बुलाया। डॉक्यूमेंट में डीएम साहब का सिग्नेचर चाहिए, एडीएम का नहीं है। Thank you. 29 no meeting ringkha, 30 hearing. Tamo salaikha tini oroni je okhorok bai? Borok bai salaikha je Nagar Panchayat je gazette notification nongkhormani, abo borokni demand khe ADC area khopjakha. Hingkhe ADC ni hoite bo hoito kaisa notification phaikha ba objection phaikha je ADC area khopjakha hinwi. Abo hingkhe borokni demand wngkha je in writing DM sir ni nangnai saying that kuno area khopjakya, ADC area. Hingkhe committee form khainani beparo borok demand khaikha. Revenue Department, hingkhe Tribal Welfare, ADC tei Urban Development Committee khaiwi kaisa committee khlaiwi survey khainani, demarcation khainani tai. Abono kok. Hingkhe road block hingkhe borokni je demand, DM sir ni writing maya se borok road block, road block rw saglak hin salai. DM, Thik.